Ning chingungka tungtuk daka simila gunchina angko re·paka. Back dakataide. Ripengrang, sakantikon rimchaksoa, chonbegipa channel-ona mo. Ian da·alsile dingtangmancha gate record ka·na re·baenga, Rajpur aro SY border aro Tekam dakena mo ia Tigila maibona studio-ona mo. Suna bisingni ring·akoba anga joljol mesokgen. Tina da·ode anga bisingni nokona sokbajok mo. Ia, bising skang i·bajok. Suna joljol mesokgitanejok bisingko mo. Chingaunin ka·sanapjok nang·ni bimang silanan, angchibako niate ka·dingsima dakaia. Gisikode dongachimkon angna ka·sana sike, angaba an·tangnan ka·sanapangengjok. Na·a angko ra·chakenma angni salam on·atora, ma na·an angko jechakaigenokma na·a. Anga. First-oni on·e sraibujo. SY border-ni ring·ajok, tiri mama lungkang dongkenga. Mama lungkang ingko. Ia sir-ko bimin golaenga de. Mai bimin mo? Milton. Oh, Milton mo. Oh, ia barang mo. Namen gate record dakte changa bide. Andra ini ibat pe ino namo. Na de ia. Sir re·baengjok mo. Ia. Sini ia gate nama-nama tari re·bang mo. Bini apa macam yang joljol mo. Ia, ia. Ong·aigen ia? Ong·aigen. Ai paksade knana nangtelaia, susana man·jero. Ege gamako knaode. Oh. Drop-ni jamano na? Drop-niko aro bibal dongkuenga roa. Ha? Lewat tadi. Oh, gualetjok. Back dakataide. Bai music-an direct kam·da taka taka re. Signal-ba dongjana? Oe. Direct kam·jolai mo. Jumango, ai, yau, timing on jejok. Sala. Ini play kan. Jumango banik simenga, timing ong·jajokone, skangjok. Achang sada. Ade. Jumango banik simenga, ong·jajok. Sala. De. Ne. Menga nang·ni bimangko jada seke chanchi man·jok tusiamikrako. Na·a angni ka·sako ma·sichakbo ka·tongko bilgriengjok gisite nang·ko chanchi simate ga·gilsako nang·kon anga. Ayo, mana angko. Aro bia bana git ong·gen. Ga·gilsako nang·kon angade. Silnikpatjok janggi tangnade. Parakode angni ka·sako. Jechaken mana angko. Tip top. De. Ning chingungka tungtuk daka simila gunchina angko re·paka. Ang nang·ko man·ode, na·a angni ong·ode, kusi ong·pagenchim, anga nang·nan bamgenchim. Sile nika, aroba name nika, a·sako sandiateni na·san angna tika, ia mikbokani gisiko, an·ching chu·sokatna, aro nang·ni angni ka·tongko dondimatna. Ianiko de maibra bijok. Ini chorus-ko ra·a bijok. Pa, nang chorus-ko on·e bijok. Aro changsa ka·bo. Teno, ini ka·atsko. Ini ka·atsko na ba chu. Oe, last-gipaniko on·atskabe. Sina. Ian ini nok. Ian git tarienga. Video tariman·jok, shoot ka·jok, niksoaigen angni channel-o. Channel-o niksoaigen, na·song iangbo. Channel-ko ma·sina namba donga. Angni channel-de SY Brother ine dona. SY Brother ine dona, iangbo subscribe ka·e donibo. Na·simang bini upload ka·jok nikna man·a. Ian aro ino ga·sugipa singer-rang donga, na·simang shooting saksa donga mo. Iano sir Rajpul donga, donga, sobode chukung sebikoba. Na·simang shooting. Joljol Galchirama? Joljol Galchira. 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 Maiba? Sir, dekam ian, no. Okay. Maiba? Lekka submit ka·na nangere. Galchirao ba. Ian sir Rajpul. Chanchang bikode, banani nina, bini video nika mo, nama. Mole, mole, guys. Tade, mikkango nikjok, apsan nikjok, bikoba. Changsa ina mijokna, record ka·na sikjokna. Khobor bisongni drani gumna. Tarida, namen git kurang nama mo. A·bachakon niatoba, kali geraran koba. Namjok eba mo. Aro jatang yakon kinon kusma banani ke singeran mana. Tade an·tang kaon nikjok. Songkoba ma·sija mo to hamse. Chukikila kalaja ribara, maiba git record ka·na. Ginok to de. Ya, SY Brother na video ka. Aro. Video ginok. Bye bye. Chalo, chalo.